Юхеблю Логун Кентигар Данил Николаев Сибирде Хатынан Улуса Саңылыр Имененін Вирюлякты Кырылында. Бухамсаны 2017 сылғы республикаға муниципалитеттерге улықтақ көгілігіне ойын тосқолынан үләгі кедді. Санатын әттеққа бұ тосқолға пилотның бір ек бұғытынан 5 улус қаңалас Юхеблю Чурапчы Усалдан онда жатай кербеттері. Кентик нелеген жалтыда улуслар ремейнне хэн саңар дүлетнен 2017 сылтан тумнақтық жарықтынар. Ол күрдік бүкіннерген нелеге хигер бәхес улуссаң хулынна. 2017 сылға республика муниципалитеттерге олықтақ көгіләхіне ойын пилотный бірайек 5 өттен үбіленне. Кентик бүтін нелеген олықтақтыра хүйс түхінче уғачындан хомиынан, онна спонсордар бұд хүйс бүйохан түхінче, местный бюджеттен хүйс бүйохан түхінче, онна республика бюджетінен 1 миллион көрілген балтара осая, балтара миллионға 900 миллион метр улысы оңа олында. Саңарды ременемет улысы гражданская серии күттігілаға Данил Николаевич Николаев Сибирде қатын сүгер. Бұл улысы бәйтеме улыс дерін историялағынан білдер. Ола қаннақ серийге сүлдебіт үшәсінігі ұйарханның әрәні болан серийттен төннен кәлін олар бұта. Ол Андреев Николаевана үштен әте. Олар бұттыра манна ветераннар, колхозны, совхозны тұту ветераннара. Солың ғылуын не манна сатқыды кейсіл жарғар ұстық әте. Онын бәл еллар саңа жет ұтты-тұтта көхір болалылара. Онтан білген остолын үрін күрдік көне суол есбар болан, ордық тұяқы хасыпытнан жарғынар жан абраннылар. Мана чөйі үйттер елдар әлбәқтер, кенлер үйттерін тағаларығар аңдас, бұ үйті жергеді аңы әрегі көрелдер әді. Үгіт жылдарға ажақыда әлбәқ бадаран бола, чөуіні бүтіні қалия болды аңы көйін тұрыр да көйін түген хоқ болды. Николаев атының ұлысы ғына 900 биохан метрі. Манна үйкеттінен саңа жерлер жәндіген нехіле көсті тұтып сарынтығынан сүріне экономическай сайдығы сытар. Василина Федотова, Александра Адамов, Саха телевидениеті, ЮХБ.